na gbọn wẹ gbe. Ọvbokhan na ghẹ Okuomose. Imẹ wa kẹ ne owiẹ mẹ ghe ọbumwẹ a dee. Wẹ irẹn gu iye Aduwa do ẹre otọ, that ọ ma mu ne irẹn. Eban wẹ wa. Eban. Ọ ta ne ukpo. Vbe imẹ vbe họn, egbe wa vbe wẹ mẹ tobọ imẹ. Izẹ ruẹ, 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 ma miẹn ekọkpa ni ruẹ lọkọ yi. Do ghẹ na wẹ, ọma, wa ghe nene ẹmwẹ ọmwa vbe iyeke nọ. Ẹmwata ni khian vbe a. Ẹyan na wẹ vberriọ. Ẹo, ma hia fẹfẹfẹ ni rre ẹvbo na. Ma bẹghe vbene ọvbokhan ni ya isusẹ ye. Vbene ọ ya winna ẹre. A do miẹn wẹ ọ yi usẹ ne ọ sẹ ni ya ru emwi ọkpa. A wa ma mu nẹ. Ogieva mwẹ, egbe emwi iran na, ẹtọ kẹkẹ ne Enogie guan yọ. Enogie? Wa wẹ Enogie tae? U dẹ tọ vbe? Ẹmwata nọ, ne uwa ta ni, wa ru tobọ wẹ ya khama Enogie. Ọ ma, iwinna rrọọ ọghe mwẹ. I wẹ ne I wa sẹ emwa do ivbi eva tuọ. Egbe ya fẹfẹ, mẹ vbene ya wa ye mwẹ, ya wa khia mwẹ. Ọ wa khia wa? Iwinna ugbo nọ. Ọ ma. Ẹ ma miẹn ẹghẹ ne a wa ye na nian, ọ khẹke ne u vbe ya hẹ wẹ. Ẹ wa oni mi. Ma, ọ fo. Uwẹ sẹ. Kọ. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ. Wa ko. La wẹ a do. Epa! Epa o! Dọmọ. Dọmọ, ina vbe nọ. Na sọ ni jaga, ma vbe vbiẹ. Ọmọ yo vbe kan o. Egbe ma rran. Ẹ yi mẹ na wẹ do tie wẹ rre. Baba, ẹdẹ mu gbe la, baba, la o, la o. Baba, la, gia khian, gia khian. Erha uwẹ a khuọnmwi, mẹ a rre owa vbiẹ. Khian. Makọ. Na sọn a dee, ọ ma vbiẹ. Ọ ma vbe bu eghan kpakpa ye iye. Igho gu emwi ne I khian ya mu a rrie Ẹdo. Ukhunmwu ya ni mwẹ vbe owa, I lu ehia nẹ fo nẹ. Ọ ma zẹ ye. Ọ ma zẹ ye, mẹ ke ne ọ ya mwẹ rrie. Vbe ọ gha rrọọ nodẹ, ọ ma kha ghi rẹn khuọnmwi. Emwi ọkpa, emwi ọkpa kẹkan ne ọ tama mwẹ wẹẹ a khuọn egbe na ya wa ehia rẹn. Ẹdẹdẹ wa gbe na. Ọ ma, a ghẹ vbe iran na. A khian wa te a ghẹ vbe iran na. Wẹ vbe ima dee. Sir. A rhie ọkpẹn kevbe odọ. Ya gualọ ikẹkẹ. Baba, ọni sẹ ne ovbi na kọ. Na do ya werriẹ, ya gualọ imoto ne u mu ẹn rrie Ẹdo. Iyẹn baba. Ide o. Ẹ o, ẹ o, kọ, kọ, ọ gha fo, ọ gha fo. Kọ. Odomudo. Ọ khu mu owa. Ọ wa ye otọ. Ne ọ dẹ ma wẹ gba rugbo, ọ ma khọ mwẹ yẹn khuọnmwi. Khu mu owa. A ghẹ emwi iran na, iyobọ rhọkpa i rrọọ. E gie ovbi ẹre nẹ ghi ma dee, ne ọ rhie ọkpẹn kevbe odọ, ne ọ gualọ ikẹkẹ mu rre, na kevbe a werriẹ a khian, na kevbe a gualọ okotọ na ya mu a rrie owusin vbe egbe. Ẹmwata ni khin. Wa diọn nẹ. Ọrẹ nẹ. Wa muẹn. Wa muẹn, wa muẹn. Iya, ọkọ mwẹ. Baba. Ẹ o. Epa. Wo ya ya. Rimade. Rimade. Wa bu gha rre. Epa. Wa bu gha rre. Wa bu gha rre. Baba. Baba. Wa bu gha rre. Baba. Wa bu gha rre. Baba. Wa bu gha rre. Baba. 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 Wu na. Baba. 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 Baba, uwẹ sẹ, wẹ do nẹ emwi mẹ, vberriọ ne ọ wiẹ na vbe do nẹ emwi ma. Ah, dọmọ ne ọ khama ẹtin wẹ ọna nọ mwa. Ẹdẹ egbe, usẹ emwa nẹ. Ẹdẹ a vbe rrie ota, u vbe do nẹ emwi ma. Wẹ sẹ. Ọ ghe nọ khin wẹ. Ah, emwi hia ne uwẹ ru ne imẹ, ke obọ na wa mwẹ ya wu. Dọmọ ne ọ khama ẹtin wẹ nọ mwa. Ya sẹ egbe igho, sẹ egbe evbare. A nẹ ẹmwẹ ọmwa na nọ o. Ah, wẹ sẹ. Ọdafẹn mẹ a rre agbọn, ẹ vbe ẹtin wẹ gbọ na. Ẹ o, ah, iyọmọ. I ma te ru ẹre ye emwi ne u ta na. Wẹ otọ na vbe iran na na. Ha? Vbe a ru te emwi ne I ru. Emwi ọkpa ne u ma gie uwẹ rẹn wẹẹ, a ru uwẹ ni. A wẹ sẹ ọsọe vbe ẹghẹ ne ọ bun. Ọse kankankan, ẹ i ma vbe wa khin. De na miẹn wẹẹ, oghian mwẹ, ọ wu vbene irẹn kpa ni. Irẹn wẹẹ, ẹ mobọ vbe mwẹ, sokpan ekherhe ne ọ vbe mwẹ ni, irẹn ya ru sẹ ne imẹ ru na. Mẹ gualọ emwi vbene a ru ba ni ka ru, wẹ a ta ẹmwẹ ne ọ gberra. Wẹ sẹ, Osanobua ne ọ fian gbọ. Ẹdẹ owẹ khẹ owa yi mẹ, ekẹn ne ọ rre owa khẹ a. Oi. Ẹ ma ne ọ rre owa khẹ. Ah, akhuẹ gie vbe rre, ne iran do deba ivbi mwẹ, lele mwẹ gha rrie ugbo, ne iran do viọ evbare ye owa. Eo, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Uwẹ ye vbe viẹ a? Ha? Uwẹ ye vbe viẹ? Inu ẹghẹ ye ne ọ ya sunu na? Kọ diẹ. Kọ. Kọ. Kọ diẹ. A rhe miẹn wẹẹ, sẹ kha ye rre ne u ye na, eto na, ọ sẹ na mẹ nẹ. Ha? Te I wa sẹ avbe iran na, ne do avbọlọ. Ẹ miẹn. Nọ. Te iran nọ mẹ te oghian mẹ nẹ, gba wẹ na vbe a ladian kherhe kherhe. I ma hia. Ah, wẹ sẹ, mẹ ka ya kun mwẹ sẹ na, ẹ? Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Good journey, well, go. Awọ sẹ gbọ, sẹ gbọ, sẹ gbọ, sẹ gbọ. Sokpan, ọ ke mẹ na wẹẹ, a keghi vbe miẹn ọse. Ọse rrọọ, a wa miẹn ọse baba. A wẹ kha na. De mudia mẹ guan kan na. Ne ọ ya kpa rria wa ghẹ kungbo wa. De wẹ ne ọ ma gie ọ mwẹ gbe ibiẹka ẹre ye. Wẹ gha miẹn iyan ọkpọkpa ne ọ viọ ọghe iran. Erriọ ehia ye, ehia ye lẹkulẹku. A vbe ta. Sokpan Idemudia, obọ ẹre ọ rre igbe. Wa khian miẹn Idemudia igho. U mu okhuo nẹ. Igho hia ne ọ rre ugha ẹre ni, ọ kun rẹn nuẹn. Ne ọ na ọse ọre, ẹmwẹ ya yọ na wẹ vberriọ. Ọ ya ye, ọ ye vbe ma sokpan, ẹ i kpe ya fẹ ọtẹn te wegbe ne Idemudia ru na. A rhe miẹn wẹ ọse ọre nọ. Idemudia ya, a gbe ya fẹ ọtẹn te wegbe ne miẹn ru na. Ha? Kuyọ. Wẹ na wa fi ẹfua khama mwẹ wẹ wa ye Ẹdo. Ma ghi vbe ọ khian ye ẹre. Ẹdo. Ii. Ọghe Ẹdo ne ọ rrọọ ni, ọvbokhan mwẹ ga kherhe ne ima vbe miẹn vu vbe oha. Ọ na mu uan rrie ẹki. Ọ ghi sẹ ẹki nian, ima rẹn vbe ọ sunu owa wẹ iga i dee. Iga i ghi dee nian, igho ma ghi tẹn egbe mu, ọ na wa ya rhẹ emwi wọn, ọ na viọ a die owa. Ọ na rhie ma na wẹ Ẹdo na, wẹ rrie Ẹdo nian. Miẹn sẹ Ẹdo ma ya ye ọ ye mwẹ uhunmwu. Ẹ ma ta. Ọvbokhan dan ọvbokhan. Wẹ khama wẹ igho ya lu ya rrie Ẹdo. U ma rhie ẹtin nẹ, wẹ ya lu igho. A wa lu igho ya wẹ ni gbe. U dan ọvbokhan wẹ na wa. Ọvbokhan wọn kha na. Emwi ne ya yin te ma wẹ wọn, ọ ya mwẹ guan vberriọ. Ọghọ ni ne uwẹ wa kha ni, ọvbokhan mwẹ. I ka wa rhie igho nẹ vbe ẹghẹ. Ọ ya ye ẹki, ọ dẹlẹ emwi do viọ owa. Ugbẹn igho vbe ye ẹki nian, ugbẹn igho ma i do sẹ nian ya rrie Ẹdo. Ẹ na ya rhẹ emwi a die owa. Ya ma gbẹlẹ owa. Ẹ, a gbẹ owa. I khian gbẹ owa, I ghi ye Ẹdo. Vbe na miẹn wẹ igho, wẹ ma miẹn ni. U te gbe unu ya do nọ mẹ vbọ. I la wa rrie nọ, u ya rrie Ẹdo. Mẹ wa kpẹ wa wẹ Ẹdo na wa ye. Sokpan vbene oghọn ya yin na te mwẹ, Ẹdo wẹ ma ye Ẹdo nian. Ha? Egbe uyinmwẹ na, ọ ye ikpia ebo kha wẹ ikhuo emwa dan khin. Ma wẹ kaka, ẹrriọ wan yin ye. Ọtẹn mwẹ vbo, okpia tẹ mwẹ, tọmọ ẹsẹ. Wa wo ne ban, gie osuẹn ọkpa owẹ bu ya die owa, ya rhie igho nẹ, ya rhie igho mẹ kene ya rrie Ẹdo. Ma, ọ keghi ru ye Ẹdo na nian. Ọtẹn mwẹ wẹ sẹ. Ọ wa vbe miẹn ne ọ wẹ nọ. Isẹ o. Sokpan, Ẹdo ni ghi ha. A deghẹ te I ya ye yo, mẹ ra vbe gie ọkpa ro mwẹ ne ọ bu wẹ a die owa nẹ sẹ, na do miẹn wẹ ne igho rhie rre. I ghi ra. Wa ya ni yo tẹ, u da wẹ ye do, a vbe miẹn egbe su de vbe gun mwẹ. Ọ yi mẹ ta na, ẹ yọ vbe. I ka wa dẹguẹ, sokpan nọ na, I ghi ra. Wa yo. Ya, ọ ma kpa mwẹ egbe. Wa yo, a gha vberriọ. Oko, I wi rrie Ẹdo. La do a rrie owa. Epa, uwẹ na a rhie information ne ọ ma gba ni. Ee, ọ rẹn mwẹ ọtẹn mwẹ, ọ te te yọ, ọvbokhan ọ zoom down. Te ẹmwẹ unu gi ima ne ọ ma gba, wa ta lele ọvbehe. Ẹmwẹ ọkpọ mẹ wẹ ba ta na nẹ, ne wẹ ọ te gba ẹre, igho ne ọ te ya ya wẹ te ya rrie Ẹdo, ọvbokhan ma ghẹ sẹ obọ, ọ si ẹre ne ọ ma na ye Ẹdo. Ẹdẹ ọvbehe, ne u te a gi ima ẹgbẹn vbe nian na, u make sure wẹ eke ne u gi ima rrie, emwi ya de oke. Ẹ i vbe sunu ẹdẹ ọvbehe. Avbe boys mwẹ na ke iran ya gie iran rrie ẹgbo ne iran mudia dọ. Ọmwa ne u wẹ ne ima mudia khẹ ya ma miẹn ọẹn. For the last time, U te dẹgbe a gi ima ẹgbẹn na dọ vbe wẹ ni khare. Wa fẹlẹ ma. U ma na ru ẹre vberriọ, okiekie ẹre, ẹkhian ma. Wala, wẹ i gue ya miẹn doctor? Ovbi iye mwẹ yo, ọkpa vbe uwu iran khian tama mwẹ wẹẹ, ẹkun mwẹ kherhe gbe ghe ọsiẹ ne ototọ ẹre na khia mwẹ, ghe ọmọ ne ọ rrọọ mwẹ ke otan gbe. Wẹ vbe miẹn egbọ nọ? Ọnii ne u ma ya ka biẹ ẹdẹ ni nọ. Ye mwẹ o. Avbe doctor na ma ko. Wa ma rre de kpa yan owa rre, iran wa rẹn ne gha ọmọ ne ọ rre uwẹ tan, ọ ma tan. Levba sẹ evba. Iran wẹ ne I ghẹ ru emwi rhọkpa. Ẹmwata. I ghi ye ẹzẹ, I ghi levba, I ghi ọkpọn. A wa mwẹ ọ ghi rre ya, yẹn ọgbọ, yẹn ọ fi. Wa la de o. Vbe iran rhie mẹ ghe ma na wẹ? Wẹ ma vbene ikpia ye ra? Ọ wẹ iran ya miẹn iye mwẹ ghe ọ mwẹ emwi kpataki ne iran khian ta. Wẹ ne ọ jorre. Ọ ma deghẹ u kha vberriọ, wa la mwa bẹghe ne u kha re ban wẹ iran wẹ ne u ghẹ ghi levba ẹre. Kẹghẹ kẹghẹ ne u khian ya levba ẹre, a gie na tie mwẹ ne I do guẹ a lẹ ma o. I ma ghi ọse ba. Vbe iye mwẹ wẹ si. Da ẹ i vba ẹre ya ne okhuo le, ẹ okpia gua le. Ma o. Wẹ si. Erriọ a wa mwẹ ya lẹ, ọgba ma gba, erriọ ima ya rrie evba ni. Ọ vbe ya ghẹ, a gie na tie mwẹ ma o. Wẹ si. A ye, wa la ọta ọkpa ni wẹ a nọ wẹ. Unu ẹghẹ okhuo na wa wu ye ẹkpọn ne khuila. Wa ya wẹ ne I ya rẹn, a wa mwẹ wa, Osanobua mwẹ mu emwi dan khian ne imẹ o. Ee, wa gu. Rhunmwuda avbe okungbo wa na nọ, I deba na miẹn avbe okungbo wa vbe odẹ. Ẹkpọn ne khui ghi rrọọ ẹkun, egbe na wa ghọ mwẹ na wẹ, I, ọ wa sẹ nẹ banban, I wa zobọ unu wa ghẹ khian nẹ, I. Ọ u ki sọn banana wa ẹvbo. Odẹghẹ ne ọ khian ẹse. Ẹhẹn. Uwẹ ne ọ wa ye ukpọn ne khui khian, vbe te uwẹ ne ọ vule la owa. I ma kha vberriọ. Ehe, Osanobua mwẹ wa. Osanobua baba na. Ena vbe sẹ to motọ, ewe wa ye tuin. Ọ suẹn vbene ne dọtọ wẹ ne I sẹ to motọ. Mẹ a wa sa mẹ. Ah, ọ wa ye rara, ebe vbe wo mẹ. Emwi ya ne dọtọ tama ọmwa o. Wa ye sẹ to motọ. Uwe wẹ u ye vbe ọvbokhan. Odọ mọ ni a ma mẹ, mẹ biẹ dẹ. Wa ye vbe. Ẹmwata vbe ne I la do su mwẹ ghẹ. Ọ ma vbe ye mẹ wẹ sẹ, ne I do su ọ la, ọ ghe vbe ni la mẹ. Ẹ wẹ. Wa i do gbe igbinna ni yi. Wa werriegbe, wa suẹn, wa gbinna vbene wa gu uwa na nian zẹ vberriọ. Ẹmwẹ nọkhua, ẹ i khian nọ ne ima uwa vbe owa na. Ghẹ I te ke owo ya sẹ eha, gu mwẹ miẹn wa werriegbe sẹ obọ igbinna ni gha gbinna. Vbe vberriọ, dọmwa dọghẹ, owa erha uwa, ẹ uwa na ya vbe ẹre uwa. Ah, bẹghe nian. Ghẹ, ena mẹ rhunmwuda wẹ ku owa na, ẹ? Wẹ wo kọ ma efo. U gha na miẹn wẹ okhuo ọdiọn, obọ na do vba mwẹ. Eva ma wẹ ni afẹfẹ. Ọdiọn vbe Jesu, wa miẹn ọẹn. Owo. U to ghe. Emwi kemwi ne u rhirhi a mama. U khian ye uhunmwu wẹ ya mu ehia. Mẹ. Rhunmwuda, u ma miẹn ne ọ khu wẹ khian, u na gba tata wẹ ye ulẹ. Eva. U rhie ẹbọ ye unu a? Miẹn izẹ lu wẹ. U rhie ẹbọ ye unu, I ka khama wẹ wẹ. I ya gbuẹ. Ọkpẹ. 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 Vbọ si gbinna ye uwa egbe? Vbọ si gbinna ye uwa egbe? Ẹ, wa ya rrie ugbo. Ẹ wẹ ne wa kobọ wa yi gbinna, gbinna. Ẹzẹ ye iran re. Ẹko ẹ ọ vuọn iran gbe. Ọtẹn wa rre evba. Ẹ o, ọna mẹ de khe iwinna uwẹ. I wa rre owa. Iran na wa kobọ wa yi gbinna. Wa gbinna, vbe owiẹ ọkpa na. Wa si orhiọn wẹ koko. Ne odẹ a dee, ẹ i ke gbe ima ikhuo eva na na wẹ, emwi ne iran mwẹ vbe orhiọn na, ne iran dobọ ẹre yi ne iran mu ẹso. Iran na ye rhie obọ gberra ẹre, ẹmwẹ ne imẹ tae. Iran na wẹ, ẹ o, ghe ne imẹ tae ni, ẹ ọre, iran na wẹ egbe suẹn, ne ọ rhie iran ẹko ne iran na mu ẹsẹ. Wẹ ne iran emwi ne iran gbinna ba. Ọnii ro wẹ, wẹ mu obọ sunu na, vbe ọ si gbinna ye uwa egbe. Vbene a sọnnọ odẹ, I na wa miẹn ọdafẹn ima, ọ na wa danla ugha ẹre kpukuru. Ọ na wa danla ugha ẹre vbene ọ na rẹn wẹẹ, ẹghẹ mwẹ ne I ya lovbiẹ ke ọdafẹn mwẹ, ẹre na khin. Erriọ wa sẹ na. Erriọ sẹ, ugbẹn vbe I ghi nọ ọta nian, ọ na wẹ te irẹn gua gbinna ghe ọ gbe kpa lomaloma, ne agbọnmwa ba ẹmwẹ na muan ro. Ma ọghe na wa lala o, ne ikhuo mu. Lare wẹ ne okhuo ọdiọn na. Vbọ sunu? I la ugha ẹre, uwẹ ghi na wa suẹn gha hiẹ ọbiegbe. Sokpan ẹghẹ mwẹ, ọ rhie ẹre mẹ. Ẹn, wẹ gha yan asọn, mẹ vbe gha van uwẹ a? Ẹ o, wẹ nana. A ru uwẹ vbe eva na, uwẹ gele ya dẹghe ẹre ghe ọ rrọọ wẹ. Iya, I ma rhua o, I wa dẹghe ẹre. A? I na mudia ye onurho. I zẹ kpẹkpẹkpẹkpẹkpẹkpẹ. Ọ ma ladian. Iguma na gha dee vbe owa. Ọ na gha dee. Hia, vbene ọ ma na rhie ọpia, ọ ma rhie ẹguẹ, ẹ rre ugbo. Vbọ I gha ru vbe owa? Tama mwẹ ne ọ ta. Ọnii rhie ma wẹ te uwẹ ghi ya baba, wẹ ku ehẹn rinmwian owa wa emwi na ne u ru na. I ma la ufuẹn khu iyọn ghi iran o. Ẹmwata, ọtẹn mwẹ, wa ho ni guan ye emwa na. Ẹ, ne uwa na ma vbe Osa, u sẹtin guan yọ. Ọ wa ma, emwi na ne u ru na, ẹ i rinmwian owa wa ẹre. Wa dẹ gie ẹwaẹn mwẹ, wa gie rhie ugbo ye otọ. Uwa gbe ẹre a? Ovbi ẹre vbe zozo rhie ugbo sin, ọ ke ugbo, ọ da vbe ke ugbo rre. Wa wa vbe mu ẹzọ, wa mu rẹn. Ọ ma ọtẹn mwẹ, irẹn wẹ a wẹ ne a lele unu iran, ughanmwa sa gbe iran, lahọ ọtẹn mwẹ, I gha rinmwian ne u mu ekhọe rri. Uhunmwu a, vbene a i na miẹn ọ rhie vberriọ na nẹ, a fian emwi. Sokpan vbene I rhirhi ya fian ẹre, u vbe rhie ẹre vberriọ ne u la wowo. Ne uwa na ma. Wẹ na nian, u gha rhie ẹki. U ya dẹ ọkhọkhọ. U ghu da ayọn lele, u viọ ẹmwẹ, u viọ ọba rre. U ya ya rinmwian owa. Rhunmwuda rinmwian owa. I ya ye uhunmwu a? Ihọn. Wẹ ne okhuo ọdiọn. Han? Ẹ vbene imẹ vbe tie wẹ mu wẹ sẹ, ọ vbe duọ na. Ne u ma na ye ẹdẹ da na owa keke ugbo rre. Uwẹ sẹ ovbi ẹre, I ghẹ ghe ke to bi dẹ na. Na van nodẹ, erha ima ke la ugha mwẹ, ọ ma mwẹ emwi ne ọ do ru, ọ ma gbe ifuan eva na kha na. I ma rẹn emwi ne ọ do rhie vbene uwa miẹn erha ima na, ọ wa emwi avan. Ne ọ wa ya miẹn ọladian, ẹbọ suẹn nẹ, ọ tie ẹbọ nẹ, ọ si iwinna ughan nẹ, iwan da ya fẹfẹfẹ ye viọ ye ẹhẹ, ne ọ viọ do wi Demudia. Ọ na gha tie ya mẹ, ọ na gha si iwan mẹ, egbe na wa do kan mwẹ. I khian ghi te viọ irẹn okpia na, erha ima na, ọ gha sikẹ mwẹ. Vẹn, u ma wẹ emwi rhọkpa, u na rhie powder na rhie lẹ ẹho. E powder ogiavan gie ogho. Wẹ wa bẹghe ogieva, wa gbe powder ogiavan, u wa guọ mianmianmian. Ẹhẹn, I ghẹ i te guọ, I ghẹ i te guọ. Inu ki wa ya ku ọmọ ha. Ne I na vẹn, ẹ i tọ gbe igho ye ọmwa uhunmwu. Hehe, de na ghi kha na, a wẹ ghe urhu wẹ wẹ ghẹ ho, de ne u ghi siẹn ba na, ne I na mu uwa ru abọ, ọ na ye siẹn. Siẹn nuẹn. Ẹn. Ya khian gu siẹn nuẹn. Ọ ma vberriọ. Sokpan vbene ọ rhirhi a ye, I ra fian emwi khian, sokpan I khian gbe emwi esagiẹn. Wẹ ne ọdiọn ne ọ wa rẹn na ye, wẹ na vbe deba, u na rhie obọ ba, u na gha ru enu na. Italẹ mwẹ ẹdẹ vbe rrọọ. U rhie ayọn vbe ẹvbo, ya ya rinmwian owa. I ya yọ emwi ni khare. Erriọ wa sẹ ọtẹn mwẹ. Ne uwa na ma, ne I rhie ba ne uwẹ ta ni, iran i wu ọnii nẹ. Ma miẹn wẹ na. Ne ọ ru unu vbene okhuo lele ọvbọre. I ba emwi ne iran kẹkan ne u ya bẹghe la ọghe ogieva. Wẹ i wu ọnii nẹ. Ọ wa uki eva, o, u wegbe la ukpo nẹ. U wa gua ẹre. Ọnii ọ wẹ, wẹ ne okhuo ne ọdiọn, ne ọ rẹn emwi ne imẹ wa. Na wẹ ne u ya owa ne imẹ re, ọ wẹ, wa ru, la ikpẹdẹ ra, u ya ye igho wẹ do vbe uzọ ọkpọkpa. U khian ya le ma mẹ, ikpẹdẹ ra, a ke miẹn wẹ I mu ohu na ye otọ. Ẹ, I gha ye igho mwẹ le evbare la ikpẹdẹ ra, ọ rhirhi ma wẹ mẹ ọ khian vbe a rre ukpo. Hehe! A te ni te gbe. I ma he tọ ni. Mẹ te wẹ ya sẹ owa, ma i khama uwa wẹ, I da zẹ okhuo ọgbọn yo re. Uzọla eva, odọ khian gha vbiẹ. Ọ sẹ mwẹ. Yala wa. Wẹ sẹ wa, emi na. A gu ẹguọn ye gbinna ba ẹn ukpo. Vbe wa gbe mwẹ ye egbe ọvbokhan na. Ọkpa uwa ka ye ni. Ukeva. Ukpẹdẹ a mẹ a le evbare. Ukeva. Ẹ owa na dee, ẹ owa na. Wẹ ma dee. Ẹ te do ru wẹ ba mẹ. Ogie nẹ rre odẹ nẹ, ogie sẹ rre odẹ, a na vbe nẹ ivẹ. U wa dia wẹ, so yu yan gba wan. I vbe wu sokpan owa na dee ta ẹnẹ. Ẹ ọmọ do vba vbe owa. Iyẹfe. Iyẹfe rre owa na. Koyọ. Ba na vbe miẹn wẹ, ẹ u ya le evbare khẹ mwẹ? Erẹfe, ẹ odede wẹ kevbe gu ye zẹ emwi owu na le evbare vbe owa na, ọ na ma digba sẹ. Kpọlọ akha na ya. Ẹ i hua, ẹ ọ ye uzo vbe ọkhan ya le evbare ne ọ dọghe iran. Ne a na miẹn wẹ, uwẹ wa lo, a otu winna vbe ẹzẹ. Erhẹfẹn, ne u ta ni, I kue yọ. Ghe wa mwẹ ye miẹn wẹ ne ọ kọkọn ya le evbare. I, vbe wẹ na mianmian, ẹdẹ a i mu, I wa rhie osisi la. Iran rrie ọbafi, iran khian gbe miẹn wẹ ogie ọvbokhian ne iran le evbare. Ẹghẹ ne uwẹ vbiẹ vbe ukpo, u yọn. Wẹ na rhie osisi la, ẹguẹ ya gbe uzọla ọkhan. Ẹguẹ ya gbe, ne u mu gu mwẹ ne I ya le evbare nọ. Ọni mẹ. Ẹ. Ọni mẹ, ọ tie mwẹ. Ughẹ. Emwi wẹ ni wọn yọ, du wẹ ni. Ude ọsikpalọ wẹ na ye rhurhu ku ma egbe, ọ wẹ rhunmwuda emwi ne a tama egbe wẹ gui. Uwẹ ẹmwẹ ne ẹkọnkọn nọ, ẹ gie dee. Sister Lao, wa rhie vbe kherhe ne ima, vbe kherhe ne ima, ye mwẹ a sa. Ẹ ye la uwẹ emwi a? Ẹmwẹ la wowo rinmwian iye uwẹ ne ọ la nọ rhie igho mẹ. Ọ ma kpẹsẹ. Igho ni ya duẹ ki, ọ wa tota yan rẹn. Ẹ, ọ ma mudia. Ẹ, do ma ti zin gbọ ni kherriọ. Wa mu ugbo ya fẹ, mu ugbo ya. Ah, ugbo. Wa kevbe kan ugbo yi. La gua nu rhie igho mẹ. Igho ni ya duẹ ki nọ. Ọ ma sẹ vbe ndia. Iyo sa. Ọ ma sẹ vbe ndia. Ọ ma mu mwẹ suka. Ọ mu mwẹ suka. Wa do. Bọsunu, epati mwẹ Osa. Osa. Okhuo, la rhie obọ yan ukpọn rre. Epa dọmọ. Ini igho nọ? 30,000. 30,000 naira kẹkan. Ah? Kẹkan? 30,000 kẹkan wẹ tie ẹre? Igho ni ya duẹ ki. Igho kpọlọ. Epa, I ma wẹ a, I ga eni ya oyi gbogbo. I wẹ a i lẹ nẹ, I gha khian, I rhie igho nẹ. I ga I ma biẹ ẹse vbe ugbo. Ọ si epa ne u gua la wowo, ne uwa gu mwẹ rinmwian ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ, I gha la wowo. Ẹ, ọma, okhuo, akhuẹ, bu mwẹ iran die owa. Wa gha, uwẹ ne ọ die owa ne ọ do miẹn wẹ. Epa, eya, wẹ sẹ o. Gbegbe, ah, ah, wa di guọ yi vbọ nẹ? Ah, mẹ ma rhunmwuda iye uwẹ ruẹ, rhunmwuda uwẹ te ruẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, mami, wẹ sẹ. Epa wẹ sẹ, ne ọmọ mwẹ Osa, ọ do miẹn wẹ rhie gu mwẹ. Ẹ gie gberra khuẹ. Ẹ gie gberra khuẹ. Ẹ gie gberra khuẹ. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọ wegbe. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọ ye ohan mu mwẹ. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọ wegbe. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọ ye ohan mu mwẹ. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọ wegbe. Ma kọ, Osa wẹ sẹ, u sẹtin a ladian nẹ, oyo. Emwi ne ovbi ọmwa miẹn vbe egbe. Ọtẹn mwẹ, ọbo gha bọ khama imẹ, wẹ emianmwẹ na gha gbe ọdafẹn mwẹ. I yayi wẹ ne ọbo ne ọ bọ ẹre ne ọ kia. Erriọ yi. Emianmwẹ na kherhe ọ ya rre. Ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ na wa gie ivbi, ọ na wa gie. Sẹ, I mudia o. Ẹvbo na wẹ a ye. Ọdafẹn uwẹ ne ọ wu na, ọ viọ ikpia ẹvbo mwẹ obọ ne iran na mu ọdafẹn mwẹ ke ugbo rre vbe ọ wu ye ugbo. A ru uwẹ ma sẹ, uwu. Ọ ye vbene a ghẹ gogo, ọ gha wa tu, ọ ma kpa. Iziegbe ọ gha mwẹ. Iu. Ke sẹtin ye ugbo keghe ne I gha dee. Iyo zọla ne ọ gberra iyo. Iyo ma khian ghi ruẹ evba, ẹ khian bu ọmwa die owa. Ẹko nọ, ẹko ma rẹn ọya. Ọ ma rẹn ọya. Ẹmwẹ ọdafẹn mwẹ da mwẹ egbe. Ọ da mwẹ egbe. Ẹmwẹ ọkpa khian gha koko ebe ọ khian na nia. Ọdafẹn mwẹ si ma. Ọsẹ. Evọdọ, ẹ vbe na viẹ fo vbe ẹdẹ ọkpa. A gha khuọ ọmọ ke school rre, u viọ. I wa gha gbe ẹko rere, u viọ ẹe. Izegbe gha mwẹ nuẹn ya rua o. Izegbe. Izegbe. U gha miẹn ne I miẹn vbe owa, egbe ne uwa ru na. Ẹ ma. Ẹ o, I ma vbe viọ egbe na zẹ o, kevbe o. Ẹ o, I ma viẹ, ẹ ọmọ. Wa viẹ yi. Uwẹ la nọ. Vbọ khin? Kevbe o. Iran wọ ye egbe yi vbe iyeke vbe ọ biẹ fo nẹ, uwẹ la wu. Ẹ o. Ẹmwẹ ọba, uwẹ la wu. Emwi uwẹ la da mwẹ gbe. Ọmọ ne ọ biẹ vbo? Mẹ vbene iran ghi wọ ni ẹbọ. Vbe I ya khian khian ẹre? Vbe ọ sunu vbe ẹvbo na? I ma rẹn o. Kekeke, ovbi ọkhan kherhe. Iye ọmọ, wẹ ru emwi ne imẹ ru na. Vbe I ya khian khian ẹre? Ẹ o, mudia, mudia. Uwẹ ma ẹmwẹ ne iran ta. Ọmọmọ mẹ khian. Agbọnta ne uwa nọ mwẹ nẹ, ẹ jẹ mwẹ bọ. Ẹ jẹ mwẹ. Uwa la gha erhan nu, a gha tọn owiẹ adesẹ, ọ gha re dee a. Agbọn. Wẹ a ovbi oko wa sọ na ya? Gualọ sẹ odọ yan wẹ ọ wu rrie oko wa. Inu ẹghẹ wẹ a mobọ viọ eve na sẹ na. Wẹ ọkpa vbe wa do ta emwa na do a ru iro. Emwi ne ọ gba, ẹ vbe ya viẹ mu afianma, ẹ vbe ya viẹ mu emianmwẹ. Ọ khẹke ne u si orhiọn oko. Odaro, ọ ma sẹ ẹghẹ ne a ya vbiẹ. Ẹ i mẹ kha na, ọ sẹ na vbiẹ, wẹ ọkpa na do tota edian rẹ. I ma sẹtin lovbiẹ ye owa, ya wa sẹ owa, ọ wa ha mwẹ, owa i wa ha mwẹ, ọ ya mwẹ do tota edian. I ma kiri khian ke suẹn, I ma kiri khian ru, I ma kiri khian ke suẹn. Ẹghẹ wa te ghẹ, wa ghẹ, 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 I ghi mina miẹn. Ọ ya mwẹ do tota ye ozi oko wa vbe yan na. Ọ khẹke ne u rẹn eke ne u khian ke suẹn, rhunmwuda iwinna wa kpọlọ gẹdẹgbẹ ne ọ sẹ a ye otọ. Ẹ o, a ghi gba oghe ne ọmọ nian. Ọtiọnrẹn ne okhuo deba si ọre ighẹ Alice. Ọ ghi gba oghe ẹre. Eo. Alice ni, Alice ni vbe ma gbe, ẹ ghi ban, ọ gele wa rhie ma ọse ọre nọ. A gha vbe tama imẹ ighẹ ọvbokhan mwẹ Uwala gha wu ẹghẹ nẹ, ẹdẹ nẹ, igho ọghẹ nọ. Ọsẹ. Lahọ, ya su owa ne I ya lovbiẹ, ovbi ekpẹ kherhe ni rre ese. Mẹ wẹ ọ khẹke ne I miẹn ọnẹ ke lovbiẹ. Eo. Deghẹ imẹ wa wu yan, I wa ghọghọ, I wa ya rẹn wẹ. De kiri khian ke suẹn, vbe a khian ke suẹn. I khian te suẹn a ye emwa nẹ ma. Ẹ wo, do la owa ne u ya lovbiẹ. Do la owa ne u ya lovbiẹ, wẹ ọkpa u vbe dian na na. Ariowa, ariowa, ya vbiẹ, ya lovbiẹ, ya lovbiẹ, ariowa. Wo ọvbokhan, wo ọvbokhan, ma la owa ne u ya lovbiẹ. Igho ne u gha tama. Inu igho na khin? La na khian sẹ. Ẹsẹ. Ẹsẹ, I gha gbọn na khian. Ẹ ma, igho vbe ghi gu emwa na nian. Ocha, ya ghe mwẹ rre. Ọ do rhie ba ẹre. Ẹ ma rhie rre. Ya rhie gu ẹ. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọyọmwa mu mwẹ. Uyinmwẹ emwa ne khui. Rọmọ rhie evbare. Agbe ne u rhie evbare, a wan sun rhie evbare la o. Alice, wa tie rẹ evbare. Iwe rrọọ ọmọ, ya ye ma ta ẹmwẹ dan. Ye te ijọ mu uwa rre emwa yan, te ima wẹ gba rhie evbare na. Awo, kpaegbe ne u rhie kherhe vbo, la o. Ena ne uwẹ ru na rhọkpa rhọkpa, ẹ ghi rhie ẹre dee. Dọmwa ne ẹmwẹ uwa la mwa da vbe ẹvbo na re. Imẹ rre emwa ne egbe mwẹ ya giẹn. La o. Sẹ mwẹ ya re, sẹ mwẹ ya re. Uwa la gha rre emwa ban yan, evbare na si mẹ re. Ẹsẹ mwẹ, ya khian ya rhie evbare ne ọ la mwẹ ruẹ. Ọ lọghọ. Deghẹ ọ nọ wẹ a ya ru iye ọmọ ghi mẹ kherriọ. Ẹn? Ọse mwẹ nọ, ọ sẹ ma khin. Wẹ wẹ te imẹ wa do ru ẹre na kua kẹkan. Ẹn? A mẹ ẹmwẹ owa. Egbe ne u rhie kherhe vbe lahọ, lahọ, lahọ. Eo, iye evba ọkpa ni khian ye yan ne ọ khian la mwẹ o. Ọ ma, ẹ ni rriọ, ni rri evbare. Wa na la mwẹ o. Lahọ, wa rhie kherhe vbe lahọ. Wa la mwẹ o. Wa la mwẹ o, jẹ mwẹ ye wẹ. Arowa. Arowa. Kọje, la vbe zẹ. Kọ, wa kha. Ẹ la, epa Arowa. Ẹ, ọrọre. La gu mwẹ tie ẹre. Naimẹ. Naimẹ. Naimẹ, wẹ ma nẹ mwẹ wẹ. Do mẹ. Yo ma. Iye mọ gie mọ mu rre. Okay. Wo ni mu miẹn igho na nọ. Ẹmwata. Ọ ye kherhe. Emu igho nọ na. Iya, vbe iyuẹ na miẹn ọna ni gẹdẹgbẹ nẹ? Ọvbokhan nuẹn lele ighẹ ọmwa kpọlọ sẹ. Iya, vbe iyuẹ na mu obọ ru vbenian, eh? Ha? Vbe ọ khuẹn emwi kherhe ni ru nẹ ne ọ wa khuọnmwi mwẹ yi ne ọ ma fo? Na wa mu na nuẹn mu gun mwẹ. Ọ ma. Uwẹ ru ẹse o. Ma ọ, ka obọ wa gie otuẹ. Ma ba khian rrie. A rre evbare. Ya. Ẹ ọmọ do te imẹ ban. Miẹn ne u mu la owa. A mu nọ. Gu nuẹn, a gia gia wẹ. Ọ dia khuọnta nu nọ. Ẹ gege la owa, a bọ mọ. Ọ dia khuọnta nu nọ ẹ. A ma he lẹ, a lẹ nẹ ẹbọ nuẹn, a lẹ olere vbe rhunmwuda ẹbu fian ọkha. Ẹzẹ yọ, ma miẹn ọgie ọmọ na kpa. Ọ rhia mwẹ ne ọ ma ma rẹn ọdọ. Ya nene nene. Ovbi ẹvbo. Alice, ko yọ o. Baba, obọ khian. Emwi ya ye. Ọ ya sẹ. Osanobua wẹ ne I wa dekun wẹ. U ma dọghẹdẹ, I ya khian. Ọghẹdẹ. Rhunmwuda ọghẹdẹ ne mitanmitan na. Iya, wẹ, a ye unu kuọ zẹ wa. Mọ miẹn ne ọ wo ẹ. Mọ, ọna ma yọ. Ọ na wẹ Osanobua wẹ sẹ ghi dekun ẹ. Ọghẹdẹ na hin. Ẹ o, da, u ghi a khin mẹ ẹ. Wẹ ghi mẹ ọmwa ne ọ rhie evbare ne mitanmitan. Lare Alice, I na wẹ ne u gu mwẹ dọghẹdẹ. Ọnii nọ, I wẹ ne u te ne egbe mwẹ ọyan mwẹ ra? Ha? I wẹ ne u te vbene agbọn mwẹ ye ma mwẹ ra? Mẹ ka khian emwi ne uwẹ ne ọ kugbo mwẹ rre a? Iya. Agbọn ya ma rẹn ghe emwi ne ọ kugbo ruẹ rre ghe te ya ye mitanmitan. Ọ ghe mwẹ do gha rrie ọghẹdẹ ne mitanmitan. Ọghẹdẹ na hin. Mẹ rhie egbe na. I khọ ọmwa ne ọ rhie evbare oja vbe aro wẹ. Ẹ i mẹ mwẹ o. Alo, gie mwẹ ọkpa o. Wẹ i wo amwẹ yi mẹ gbe, ọ ma wo I gha gbe a. Lare, wa do a yin vbenian na vbe ẹvbo na, uwa, ẹ wa mianmian uwa Osanobua, uwa Osanobua, rhunmwuda de emwi ma ma ugbo ugbo na, ẹ ma kpo nọ dee. Mọ miẹn obọ, ya khian ne ọ wa gbọn. Koyo. Ọkpẹ ni kẹnẹ mwẹ wẹ sian, wo ma rre, ugbo avbe a ye. Ugbo ma, sokpan emwi okọ imẹ ma dẹ ma ukpo na, ma dẹ emwi ne ọ ye. Wa tọ ni hẹ. Ẹ tu wẹ ba nọ, avbe ivbi ẹdẹ vbe tọ ni ma wẹ a. Ugbo ma ma, ugbo ma ma ukpo na. Ugbo ma ma. Ugbo ma ma ukpo na ye. Wẹ na do a winna sẹ biebi aso. Ukpukpo wa nọ, a? Mọ vbe ma ukpo na. Ẹmwata. Miẹn emwi agbọn rre kẹrria. A, obọ otọ ni, otọ ni te wo. Ọ ghi mẹ ma o, Agbosa ẹse. Eyin mẹ ne ọ ma biẹ vbọ, ne giẹ na viọ kua vbọ, ọ ye vbe kua wẹ mẹ na do gberra agbọn. Nene uwa ghi ya gua ẹre? Ọ ghẹ de eva ne imẹ gbe vbe okhiogho ne okpia vbe ẹbọ ne ọ mu gha wọ wu ye nọ rrọọ. Avbe arinmwian mwẹ nodẹ na khian one five. One five? Ni kọkọ nọ rrọọ oghe nọ. Ọ wẹ ma. Ẹmwẹ ọghẹdẹ, ọ ya mwẹ ya dekun ọtuẹn gha Alice vbe ẹdẹ ne ọ ma kpẹ gbe na. Te mẹ Alice, ọ lele uẹ ye ugbo avọ. Ẹ o, I dekun ẹvbo Ikugbode. Asua, asua, asua mẹ, igbe ọghẹdẹ ne ọ ma, egbe ma khọ Ikugbode. I na vbe wẹ ne I ye unu dia ẹre, rhunmwuda I gualọ igho. Na vbe a tian ma Alice, na wẹ ne ọ gu mwẹ dẹ. Rhunmwuda I gualọ igho. A miẹn emwi ne ọ ma tama mwẹ. Ẹghẹ vbe a ma he bi yi mẹ, te Alice ya ye ukpẹ kan vbe egbe mwẹ. Ẹmwata. Ọ gu mwẹ guan na wẹ, ya ghi a wẹ. Uwẹ i vbe a gu Alice rre ovbi ọguẹ guan vbene ọ miẹn. Ya ghi a khian. U gha gualọ wẹ a ohuan tie wẹ, wẹ do mu ọghẹdẹ, ọ ma sẹ Alice. Mẹ a tama uwẹ ẹki ne ọ gu mẹ do owa, emwi ne ọ ru imẹ re. Ọ wa rria sẹrriọ. Alice. Mẹ ma rẹn. Vbene ọ wa talọ ni, u khian gberra ẹre. Imẹ ghi vbe mu awẹ, I mu ẹre ye erhunmwu. Osanobua, enikaro, ne a sua vbe bibi okpia ọkpa rre, rhunmwuda a miẹn emwi ne iran like. Nene ọghẹdẹ ne ọ rre ugbo mwẹ kẹkan yan, I wa viọ igba, I wa gba ya gban, I viọ nene okpia, na hẹ lele aro wọdọ. Rhunmwuda mẹ rẹn wẹ, ọ sẹtin biẹ ọmọ ọkpa ye owọdọ, ọ khian biẹ ọhanmwẹ vbe owa na do biẹ ọnii. Mẹ ma wa rria sẹrriọ, wẹ o, ma keghe, ma wa nọ ku owa bẹ, wẹ wa nọ bẹghe udu owa na. Unu na zuẹ ne Alice, ọ te ghẹ ke de ovbi iye vbe, a tua asọn ẹfua. Fẹ. I gha ghẹ vbe ọgbun mwẹ guan ni, unu ẹre na tue esagiẹn, a ya gbe emwi yọ. I ghẹ na wẹ ọtẹn. Ẹ ye obọ ye ne ofẹn bu ọma gba okotọ. Wa lọ ma ne ọ gu ẹdẹ ọdẹ a tie Alice. Ya sẹ ma Alice ya ghẹ. Nene uda ẹre nẹ mwẹ wẹ. Avbe ikhama orhuan mwẹ gbe ebe rẹ ẹdẹrriọ. Emwi ne a ya ru ọghe okhuo ni nẹ. Ya nọ ya kpobọ. Iye ọghe obo. I rhie gie iran nẹ nodẹ. Igho hia fẹ ne iran nọ. Ize ya nẹ nodẹ. Ẹ i yo ne ima na rre owa nodẹ. Wa wa nẹ? Ẹhẹn. Na i rhie okhuo guẹ kẹ nẹ? Usa nọ dia khan rhie okhuo guẹ. Baba! Ugbẹrẹ, okpia okhin. Iya. Sokpan, a wẹ igho lọghọ gbe na rrie. Emwi ne ọ ye imẹ ya rrie obo, o nọ rrọọ ya tama na. Egbe vbe wo nẹ, ugbo na, I khian wa ye ẹtẹbitẹ. Ẹ ra mwẹ gbegbegbe, ọ ke ye egbe yi. Mẹ i gha rre owa, irẹn i ye ugbo, ọ ya gbe ehẹn, ọ ya họ ukpọn wẹ ya rre. Ọ vbe rre, ọ levba ye mwẹ otọ, ọ vbe wẹ mwẹ miẹn iguọ. Ẹhẹn, I mu osi ba nẹ, ẹvrẹ. Erriọ gele nọ, erriọ gele nọ. A wẹ ne okpia gha tota ye iba, ọ rhie ayọn ye akhara, ne okhuo gha rrie ugbo ya winna. Obo, okpia miẹn sọn vbọ. Ii, ẹdẹ vbe mu yọn digiẹn yọ. Ai! Ugbẹgbọ na ye uwẹ a rrie odọ. Ọna nọ. Sokpan wẹ emwi iran vbe ghan vbe odọ kherhe ẹnẹ ta. I do otọ dukhun, I ma lele rhunmwuda ovbi iran do miẹn sọn yọ. Ya sẹ egbe ekhara, itaba, kevbe ne ovbi evba tie na zẹ ye iwe, ideya, ọkpọ, olọ, ukiọfọn, ukpọn ne erha rhuan nọ rrọọ, ne ọ hiọ fua vbe otọ vbọ, ọ sẹ orhiọn ehan ya sẹ. Ọ ya rhie ukpẹ kan otọ vbe odọ. Ya sẹ egbe ize ne ọ fua, umwẹ, uobo. Nene orhuan na nia, ọdafẹn ẹre nọ. Ọdafẹn nọ. Ọdafẹn nọ. Kakabọ. Wa miẹn ne ọ khian sunu. A wẹ iran gha mwẹ igho nẹ, ẹ do a zurhu okpoto. Wẹ emwi iran zẹ wẹ. Ọ wẹ iran wẹ, miguọ, ọ han nọ, nene ne ọ mwẹ igho ni wẹ, ọ wa tota ye iba wẹ, vrẹ, vrẹ, vrẹ. Vbe imẹ vbe igho a khian viẹ, iran wẹ ne I tuotu iran. Ẹhẹn. Na vbe wẹ, ọvbokhan mwẹ na mu yọ ghẹ, ọdọ mẹ na ta, na ugbẹ miguọ. Hia vrẹ, vrẹ, vrẹ na. Ko na vrẹ, vrẹ, vrẹ. Hẹn, na ya ghẹ, ọnọ mẹ na wẹ rhie iran ya tuẹ. Ẹhẹn. Atọgho mwẹ nẹ. Zẹ vbe imẹ, ekhọe giọgiọ ne ọ gu mwẹ. Ọ ma khẹke, okhuo ghi rre, mẹ gha mwẹ okhuo vbe owa. Ma uwẹ ọgba sẹ, wẹ mwẹ. Ọ sẹ ne uwa ya la hin evba tie rre ghẹ ne ebo tie bachelor. I ho ne u rhie okhuo. Rhunmwuda, u gha rhie okhuo ban, iyan ne uwẹ wo lele hia na nian, wa ghe ọvbokhan deba ruẹ gbogbo na, ọ wẹ ma biẹ, ọ ghi rẹn vbe biẹ. Mẹ wa miẹn ọna agbọn ya vbe ta lele mẹ na, a i vbe gele rẹn, ẹmwẹ nene ugbo, wa ghe te I vbe mwẹ okhuo, a vbe ya miẹn nọ, a vbe ya miẹn ukpo nọ vbe ma. Ọ vbe gua wu ma. Ọkpa ghi nọ, ọvbokhan ọkpa ni ẹko baba vbe ẹvbo na. Vbe ẹvbo ima na? Hi? Ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹ ọ gha kue, ẹkako mwẹ wa muẹn. Afianma ne ọ fian mwẹ. Ọ ma, ọtẹn mwẹ ọkpa ghi mu uyinmwẹ ẹvbo na. Biẹke vbe nika ma, a ya zẹ egbe ọtẹn mwẹ ghẹ Alice. Ẹgbe okhuo ghe ọrọ ọrọ. Gba okotọ. Ọrọ, a gba okotọ. Ne ọ ya rhie Alice, a gualọ ovbi ẹwe dẹ. Ẹkhu ne ọ wa ye ma rre ẹvbo na. Ẹvbo na. Sokpan ọkpa ghi nọ, ẹghẹ ne ọ do ya sẹ obọ, egbe ẹghẹ ni wẹ ghi rre ẹvbo na, wẹ a kpa nẹ. Biare. Iran okhuo eghọn u khian rrie na. Mẹ wa rrie eso wa rre tua lele ẹkpa. Mẹ a rrie obo, dẹdẹ ne I ke gbe hẹn. Iya o, erha gu ọkpọn tota eba vbe khan rrie, ya gbe hẹn. Ọ vbe khin mẹ a vbe a khian. Ẹ o, edian ọ na do ru uyinyin mwẹ ni o. De ọghọ ni nọ, ọ zuọ nẹ ne ọ kọ ya kpodẹ. A wa sẹ ẹbọ. Ọ wa zẹ egbe ne ọ wanre na bẹghe emwi ne ọ mọ. Iyo na, ovbi ẹre sẹ na kọ ya. Wa bẹghe. Ai, ekuẹkuẹ rẹ. Mẹ ka da ra. Ọma. Ọma. Alice, Alice, lale. Tota. Ọtuẹn khin, irẹn rrọọ vbe nuẹn. Alice, ẹmwata ne ọ rrọọ gualọ obọ wẹ. De emwi ne ọ wẹ, I ho ne I miẹn otọ emwi ne ọ wẹ banbanna, rhunmwuda ke odunmwu uzọla ọkpa ya mu uzọla eva dee, ẹ i ke ya ro na ya ghe wẹ, I baba wẹ. U ma i gha bi, u gha kpao. Ugbẹn eso gha yọn ghe wẹ, u gha sanmwẹ amẹ ye wẹ. Alice, u vbe ya kpao ban, ẹ i na do dia khẹ wẹ. Alice, gu mwẹ guan de eke ne ọ khia wẹ. Vbọ khin, mẹ ọ suẹn ra? Ẹ do khama mwẹ ghe wẹn khia wẹ. Alice, kako mwẹ khama mwẹ ghe te u hanmwa. Ọ gha re te u mu ẹko Alice. Ẹzẹ vbe nọ, mẹ vbe wa rhuan. U wa tie ne ọ mu ẹko nuẹn rre zẹ, ọ wa do mu igho yọ, ne u miẹn na rhẹ emwi bu ẹre rhunmwuda, ne a ma na ya wẹ iran mu ẹko ma. Wẹ i ta rhunmwuda, evbare ne a vbe fian ne uwẹ vbe owa na. Ha, ọ vbe a kẹ. Ọnii wẹ I tama wẹ, ẹzẹgiẹ nian, do ma na tie ẹre rre, wẹ wa rhẹ emwi ne u bu ẹre, khama rẹn. U ọre mu igho yọ, ma mu igho yọ, I ghi biẹ gua ni, ke biẹ ne ọ lele khian, wẹ ne ọ ka rhie ọmwẹ gu mwẹ nẹ. Ọnii ho ne I tama wẹ vbọ. Ọ wa sẹ, ọ gha ghe ne I kpa ni nọ, vbe mu gbe nẹ ne I khian ya kpa. Mẹ ghi vbe tota ye owa na. Alice! Ọ wa sẹ emwi rae. Eo, ẹ ta erha mwẹ. Ẹghẹ vbe ọ rre agbọn, erha mwẹ mwẹ ọgẹrẹ utu ọkpa. Na tie okhuo aviọn mwẹ. Isa wọn, ọ si akọn gba khrẹ. Ọmọ aviọn mwẹ, a tie erha utu ni. A tie erha utu ni, Alice. Ọmọ aviọn mwẹ. Ovbi owa, ovbi owa baba. Efi eria. Ovbi owa zẹ owẹ rre. Bọgọdọ. Ovbi owa zẹ owẹ rre. Bọgọdọ. Ne u do fian uwu ẹre. Bọgọdọ. Ne u do rhie ẹsọn. Bọgọdọ. Ne ekhue mu. Ọdafẹn wa wu. Ọ ma sẹ unu ukpo ne ọ khin, u na suẹn mu apupu, u na mu ne ọ si ẹre ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ. I wẹ ya gie wa sẹ, fuẹn. Gọe, gu mwẹ tama wẹ ne ọ wu irẹn iye ima dee. A wu imẹ uwẹ, I wa rhẹ emwi la rẹn ẹvbo na rre, ne ekhue ghẹ do mu mwẹ, ne a wa lalọ aro. Ọ ye mwẹ wẹ, ọ suẹn emwi na gha ru nẹ, a ke miẹn wa owa ẹre wu. Ọ ma zaizai. Ẹgẹ ne evba rrie. Deghẹ erriọ, ẹghẹ wa kọ banbanna banbanna. I, ne a ghẹ dẹdẹ talọ gbe, ne a ghẹ dẹdẹ vbe si osi gbe, ne a ghẹ vbe hẹ yo hẹrhe gbe. Wa la owa nian. Ya rre emwi wẹ ya fẹfẹfẹ. Lele imẹ do gha rrie owa, ne u do ya kpa usun ima. Ayọn wa. Awa. Yẹrriẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na ta vberriọ ni wẹẹ, ẹ ne irẹn gha rre owa vbe emwa na, ne ọ gha rrie sadini, ne ọ gha rrie samani, ne ima ya wọn iga ivbiẹ. Wẹ ne ọ do deba ima. Emwa ni ima re vbe owa, ne ọ do gu ima gha rriọ. Ẹ lẹ evba, e sardine vbe sugar ni, ọ khian khian miẹn amẹ yọ ẹko. Danmwẹ wa fu ẹre ghe, ibude ma rre do rhie nuẹn na. Ma wẹ egbe rre, ẹ? Okhuo khian nọ. A o wi ima, ọ gha viọ okhuo isẹn la owa, ẹ danmwẹ. Iye ima dee, awa. Ẹ, iye ima dee. A, iye ima dee yi. Wa gha kpa, ọ khian ima dee gbe bu ẹre. Kẹ ekhue mu. Efi eria. Mu ye otọ, mu ye otọ, mu ye otọ. Mu ye otọ. Si a, ẹ, Wa ru ẹre, I gha na mu ukpẹgbe mwa. I gha mu ukpẹgbe mwa. Ebu wa ta ne uwa ya rrie owa, I gha mu ukpẹgbe mwa. Wa ma ne uwa ye. Mẹ a tama uwa wẹ okuo ne uwa gualọ ni, wa gha miẹn ọẹn te uwa vẹ igho ne ọ ma kuọ ye okuo viọ hẹn. Wa ma ne uwa ye. I, wa he miẹn ọdafẹn uwa nian. Wa ma he ghọghọ. Ya khama uwa wẹ a gha dẹ wẹ ẹghẹ ikọn, wa khuo la. mẹ gu guan, wa wan sun. I wẹ I ma miẹn ọẹn. De ne u ma miẹn? I ma mu obọ mwẹ. U ma mu obọ mwẹ? Uwẹ ya gualọ ẹe. Ya da mu rhukpa ye ukpa, ne u ya gualọ ẹe. Ọ vbe emwi ne ekhue gie a ta. Ne I nọ wẹ ọtakpa, u wa la vbọ khin wẹ, oghan mwẹ ne ọ wu. I mwẹ obọ vbọ, rhunmwuda I ma rẹn vbene emwi na na ya suẹn. Ne I ya gualọ, mẹ vbene ọ ya suẹn, u khian sẹtin rẹn vbene ọ ya suẹn, erriọ gele nọ, iran gele wẹ egbe okpia kpa, ẹwaẹn i wi. I gie ọnii do lovbiẹ ke mwẹ. Iya, ọ ghi okhuo na, mẹ tie uwẹ a? Ọ wo do a rre mwẹ, ọ na wẹ ọvbokhan mwẹ da wu. Ọvbokhan mwẹ wu. U rhie mwẹ la wọ ye obọ wu uhunmwu vbene a ghe ọmọmọ. U mu ẹwẹn ladian, mẹ vbe te wa mu ne ọmọmọ na da biẹ. Ọ na mu ye ọmọ nu. Okhuo na, lahọ wowo. Ẹ i re ne I ya, ẹ a zẹ egbe ne ọ sunu vbe odaro ọmwa. Wa i talọ fo ne ọ gun mwẹ, ke ọ talọ ẹmwẹ rhọkpa rhọkpa na mwẹ sa. Wẹ ne u do ya mu igho ye ọmwa ne I biẹ mwẹ khẹ wẹ vbe owa. Ya mu igho ye uwẹ ban, ẹ ya vbọ rin. Iye ọ gbe mẹ ya mu igho ye uwẹ. Ii, Ọbazẹ, ko yọ o, wa họn mwẹ. De ne u họn iguẹ guan? Wẹ Alice ọtẹn mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ a? Alice. Alice. Sir. Iye Osanobua. Hey! Udin. Emwa ne khui, vbe ekhọe owa na vbe si evba hẹ. Alice. Akpọn Osanobua vbene wa ye na. U zẹ ọdọ ne egbuẹ nẹ. Ọdọ vbe mwẹ ọdọ, u na vbe zẹ vbe ẹvbo na. Ogie ne a miẹn vbe ọdọ ne ọ hoa ne u tobọ ya zẹ, ọ wa ma ni Alice. Alice, ne I ho ne I tama ruẹ vbọ. Vbene a na nian, ọ tuẹn khin. Akhe ne uwa mu ke na vbe ẹkhokho na, ọ gha vẹ, ọ na vẹ gbe uwa. Wa wẹ ne u kha ọtẹn mwẹ khin, ehe vbe uwa khan. I ọ tuẹn. Kevbe ne a na kpa, I ọ tuẹn rhunmwuda ekhue ẹre gha rre, I miẹn lẹ ghe. Ne imẹ na te ta wẹ ẹdẹrẹ wẹ u rhie igho ibiẹ guare. Tra! Igho ekhue, igho ya, igho sọnnọ. Wa ghẹ rhie gu mwẹ, wa ye, wa ya koko egbe uwa. Rhunmwuda avbe ọdọ ne uwẹ rẹn mwẹ, wa dobọ wa rhie ikpẹn gbe ne imẹ, igho fo vbe aza. Ọbazẹ, te uwẹ rre ovbi imẹ na? Ma guẹ guan. Du ho ni guẹ guan, I gha guẹ guan. Agbọn sẹ vbe fe, du ho ni guẹ guan, ni guẹ guan. U ma sẹtin khian ọvbokhan, ne ukpọ, hai, udin, ọ gha ru wẹ wu, wẹ ya yi ọvbokhan gha rri ibi ihin ha ẹre. Ọ si ọvbokhan. Mẹ wẹ te ọ do gha gu wẹ koko ọmọ, te ọ do gha gu ẹre ghe emwi. Brother, ẹwẹ, ọmwa wọ ọmwa rrie ẹre. Ọmwa wọ ọmwa rrie ẹre. Eya. Alice, vbọ i zẹ ne uwẹ ma na wu ne uwa la rrie ruẹ? Vbọ i zẹ ne uwẹ ma na, wẹ ma sẹ ne ọ wu? I wa rhie tẹ. Alice. Ai. Oh, ẹtẹ erha mwẹ. Ai. Die vbene erha mwẹ wu ni, ọ ka gbe ma mu gba ba mẹ. Ọ ghe rhie otuẹ na tie okhuo aviọn mwẹ ni. Die ọnii a mu ne imẹ? Vbene I wa gu ẹre guan fo na, I gha rrie owa ya sẹ ukpo ọkpa wọn vbọ. Tia ekhue. Uwa eva sọtẹ. I, Alice, ọna ọhọnmwẹ ne uwẹ ye obọ sẹ udu rrie. I khian, I gha rhie ihin ne owa ọdọ. Owa ọdọ na khian owa ọzuọ. Alice, ẹdẹ ne uwa rhie emwi wu rrie owa ọdọ nii, I khian hi nuẹn, ọ khian rhia vbe, I khian so lele uẹ, iye ye owo, ọ khian rhia vbe, I khian so lele uẹ, khian rhunmwuda ọhọnmwẹ na, u gha ye u ghi dee. Lare, wa khian wa kpa urhi ọtuẹn lele egbe, ne uwa gba rrie owa. Kẹkẹ ẹko, ẹko ekhue ne u mu nẹ. Wa ye ugbe la emwa na rre. I ma need ẹre. I ma need ẹre. E life ni, I gualọ ẹe. Ne u ke ru. Ọvbokhan khian la uwa aro rre nian. Uwa lele. I wa ọvbokhan khian la uwa aro rre. Wẹ, ne u ke ru, ne u ke ru. Ọ gha ghi rre, ọ do yo ya nuẹn. Wẹ, agbọn zẹ vbe fe, wẹ wa te wa ye ẹkhu na ye ibiẹ okhuo ra, u na ya na ẹko ọsiọre. Ufo, emwi ni nọ ru ẹko awẹ, du ye vbe a tie ẹgba ẹghẹ alẹlẹ ẹvulu rrọọ. U ma sẹtin gba vbe ọzughu. Hei! Wẹ igbe gha rinmwian okpia, okhuo te u gha ye wẹn ya sinmwi unu, gha ye wẹn sinmwi unu, vbene u na i lẹdẹ. Alice, wẹ ye gbe ivbe. Alice ye gbe ivbe okpia. Ufo! Ye ọtuẹn gha rrie owa. Sazẹ, ye ọtuẹn gha rrie owa. Wa lele ọtuẹn. Wẹ ne u ya mu igho ye ọmọ uhunmwu, I wa tama wẹ na. Ọma, ya mu igho ye ọmọ uhunmwu. U khian mu igho ye ọmọ uhunmwu, wa bẹghe wẹn ne uwa fia ua.